Gelme gelme. Git. Git dedim git. Git. Durun, ben yardım edeyim size. Elleme. Babaanne. Yok bir şey, iyi geceler. Lütfen verin bana. Siz üstünüzü değiştirin banyoda isterseniz. Yaşlılığın gözü kör olsun. Öksürmekten korkar oldum. Habire böyle vallahi. Bıktım usandım. Olur böyle şeyler. Hadi, hallederim ben. Sana da eğlence çıktı. Anlatırsın artık el aleme Cevriye Hanım altını tutamıyor diye. Aşk olsun. Anlatırsan sana aşk olsun. Ne oldu Fikret? Niye gelmiyorsun? Geliyorum şimdi. Bir şey mi dedi yine? Yok, yat sen. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Anne? Utanmadın değil mi? Dayanamadın, söyledin herkese. Hayır söylemedim. Sus, yalancı. Çoluğun çocuğun maskarası ettin beni. Gülmeyin siz de. Cevriye Hanım, size gülmüyorlar. Alacağın olsun senin. Sorarım ben sana. Hayda. Ne oldu ya? Anneciğim ne oldu Allah aşkına? Ben yaşlı bir kadın. İnsanlık hali. Öksürürken kaçırdım azıcık. Ne var? Gülmeyin. Ben sizin azma altınızı temizledim. Anneciğim biz Caner'e gülüyorduk. Hadi oradan yalancı. Yemin ederiz ki. Doğru. Caner kaşını düşürdü, alırken de kafasını vurdu. Sonra bıçağını düşürdü. Onu alırken bir kere daha aynı yere. Küt! Yani boşuna kendini ifşa ettin. Fikret bir şey söylemedi bize. Anne gel otur Allah aşkına gel. Ay uğraşmayın benimle. Lütfen, üzülürüm ama oturun. Bırak. Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş. Bırak. Rezil ettiniz beni. Ya insanlık hali anneciğim ha. Zorla utandırıyorlar insanı. Ya biz evladınız senin. Kimden utanıyorsun? Ne bakıyorsunuz? Önünüze bakın. Babaannem bize ne derdi? Caner. Yakayım mı, yakayım mı? Boyunuz bosunuz devrilmesin inşallah he mi? Evet Caner. Hadi bakayım siz içeri gidin. Hadi bitti hadi. Çay. Affedersin anneciğim affedersin. Bu da evlat olacak. Buyurun. Ay ödümü patlattın. Niye sessiz sessiz gelip de bağırıyorsun? Korkudan öldürmek için mi? Bağırmadım. Buyurun dedim sadece. Bu ne bu? Kahve yaptım. Karşılıklı içeriz diye. Allah Allah, hangi dağda kurt öldü? Hmm, çok koymuşsun kahvesini. Afiyet olsun. Oğlum dardayım diyor Fikret Hanım. İsraf israf nereye kadar? Bugün test sonuçlarımı almak için hastaneye gideceğim. Bana ne? Birlikte gidelim diyorum. Siz de bir muayene olursunuz. Niye? Şu öksürdükçe olanlar için. Allah sana fırsat vermesin. Nasıl hemen hasta ilan ettin beni?
Duymuştum, bu belli bir yaştan sonra kadınlarda çok sık rastlanan bir şeymiş. Oh, çok rahatladım. Yalnız değilim yani. Gidelim bir konuşun doktorla. İlaç verir, rahat edersiniz. Belki ileride daha sık olmaya başlar. Şimdiden önleminizi almış olursunuz. Her Allah'ın günü çarşaf mı yıkanır diyorsun ha? Sizin rahat etmeniz için söylüyorum. Hadi hadi. Sanki çok düşünüyorsun da beni. İyi, ne yapalım? Gidelim bari. Çamaşırlar makinede. Çıkınca asar gideriz hemen. Bunu da 7 cihana duyurmak yok ama. Ben bir şey söylemedim. Yine söyleme. Çoluk çocuk makaraya sarmasın yine. Rica ederim, o ne biçim söz? O biçim işte bu. Telmi kaçtı boğazıma. Ne gülüyorsun? Sanki sen yaşlanmayacaksın değil mi? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.